Helo, heddi byddwn ni'n edrych at sut mae tymheredd yn gallu effeithio y rad o'r adwaith tu fewn i Glowsticks. Gawn ni gweld sut beth sy'n digwydd. Am dan hon, byddwn ni'n defnyddio ddau glowstick. Byddwn ni'n mynd i rhoi crac iddyn nhw a fach o shake i cymysgu yr ddau cymegyn tu fewn. Mae'r glowstick gyntaf yn mynd i fewn i ddŵr efo ia, ac yr un ar y dde i fewn i ddŵr sydd yn bron a fod yn berwi. Nawr mae'n gallu cymryd bach o amser i gweld wahaniaeth rhwng y ddau. Felly, mae'n ni'n mynd i cyflymu'r footage. Erbyn y pwynt yma, mae'r wahaniaeth yn glir. Mae'r un ar y dde sydd tu fewn y ddŵr sydd bron a fod yn berwi yn llawer iawn fwy llachar na'r un ar y chwith yn y ddŵr oer. Gawn ni gweld yr un ar y ddŵr oer tipyn bach yn fwy agos. Ac nawr draw i'r un yn y ddŵr poeth. A jyst edrych nôl i'r chwith i gweld y cymhariaeth rhwng y ddau. Mae'r wahaniaeth wir yn glir, ond gawn ni gweld beth sydd yn digwydd o safle atomig. Mae'r rheswm mae glowsticks yn sgleinio yw oherwydd mae'r atomau yn taro i fewn i'w gilydd, ac mae hyn yn rhoi mas egni golau mewn tonfedd. Mae'r tonfedd yn y safle yma yw un gwyrdd. Ond, wrth i'r egni cynyddu, mae'r tebygolrwydd i'r atomau yma taro i fewn i'w gilydd hefyd yn cynyddu. Felly, bydd glowstick poeth yn llawer fwy llachar, ond bydd yr adwaith yn gorffen llawer fwy gyflym hefyd. Ac mae hynna yn ddod ni i'r diwedd. Diolch yn fawr iawn am gwylio. Please rhannu, hoffi a subscribio a cario ymlaen i ddysgu. Diolch yn fawr iawn unwaith eto. Hwyl.